here mā nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou ʻōpera. Tē piri nei te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti i teie poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa atu te mau mūtoʻi ʻō tiʻa i te pūʻohiparaʻa o te fare rata, e vai ra i Faʻaʻā nō te hiʻopoʻa i te mau taoʻa e hāponohia ra i roto i te mau motu, ʻa pāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. ʻĀreʻa i te tiripuna nō Papeʻete, hōʻē taʻata tei faʻahapahia e te ture nō tōna hāmani-ʻino-raʻa i te hōʻē vahine, terā rā, ʻua faʻaruʻe mai teie taʻata te uiraʻa ra, e aha te faʻanahoraʻa i ravehia i te fare haʻavāraʻa, pāhonoraʻa i roto i teie veʻa. E haere atoʻa tātou i Paea i teie poʻipoʻi nei, ʻua huaʻihia te hōʻē ahi māʻa e te mau piahi nō te pū faʻauʻi māʻohi, e te reira nō te ʻōpere i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, mai Papehue e mōtī atu ai i Maraʻa. E hoʻi atoʻa mai tātou i niʻa i teie ʻōroʻa matāriʻi i niʻa tei tupu inanahi nei i roto i te ʻoire nō Papeʻete, e nō teie ʻōroʻa mātāmua hau i te 6000 tei ʻāmui mai. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau, i teie poʻipoʻi nei ʻua haʻapaʻarihia te mau hiʻopoʻaraʻa e pāheruraʻa nō niʻa i teie mau taoʻa hāpono o te fare rata, ʻua tonohia te mau tuānie, te tumu tē piri mai ra te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, hōʻē hiʻopoʻaraʻa ʻo tei ravehia i raro aʻe i te mata hiʻopoʻa o tā mātou nei mau pāpaʻi veʻa ʻo Vaitare Nauta e ʻo Nicolas Perez. Mai te peu ʻua poroʻi ʻoutou i te mau tauihaʻa i te ara, ʻia tae mai i te fenua nei, tītauhia tō te fare rata i te mau tuānie e hiʻopoʻa i tā ʻoutou mau taoʻa. I te mahana hōʻē, hau i te 100 ʻāfata ʻaore ïa vehi rata e heruhia nei e te mau mūtoʻi ʻō tiʻa fenua. I te matahiti, ʻua hau te 25000 ʻāfata o tā mātou i pāheru, tā mātou i tītōtoro. E te matahiti, ʻua ʻite mātou e, ʻua hau te 9 kiro ice, terā hoʻi ïa, terā hoʻi te fā mātāmua. E tē vai ra atoʻa cocaïne, tē vai ra atoʻa te LSD, te ecstasy, terā te fā mātāmua, terā hoʻi ïa te rāʻau taʻero. I au te raʻatira o te piha ʻohipa a te mau tuānie, ʻua maraʻa te faito o te mau taoʻa ʻōpani ʻetaʻetahia i te fenua nei. C'est que depuis 5 ans, les I niʻa nā matahiti e pae i rāterehia mai tātou, ʻua tātaʻi toru te faito o te mau taoʻa haruhia mai i niʻa i te fareti o te fare rata. E mau tāpaʻo anaʻe te reira o tei faʻaʻite nei, e mea rahi roa te mau taoʻa poroʻihia nei e te huiraʻatira o te fenua nei. Qui pénètrent sur le territoire polynésien. Nō te tau hiʻopoʻaraʻa, 20 ʻimi tei faʻaʻohipahia nei, ʻua taʻa noa tā rāua ʻohipa. Hop, hai, hop. Là, sec, sec, come. Allez. Tae noa atu teie mau ʻurī, tē vai atu ā te tahi mau rāveʻa a te mau tuānie nō te hiʻopoʻa i tā ʻoutou mau taoʻa. E te mau rayon X, scanner, ʻaita atu ai, tē vai ra te mea traman, nō te mea e te ʻurī roa, terā hoʻi, tā te mau rāveʻa tā mātou e, mea tumu te farāni i te pae purōmu, ʻaita atoʻa rā, ʻaita atoʻa mātou i nehenehe e pāheru pauroa te mau ʻāfata. ʻOia mau, e hiʻo maitaʻi mātou i te mau tauihaʻa i roto i te mau pūʻohu, nō te mea, mea rahi ʻo tē faʻaau nei i te ʻahu niʻa iā Shane. E vai ara noa mātou niʻa i te ʻahu ānei, ʻaore ā, te pue pārou, mea ʻōpanihia i faʻahaere mai i ʻō nei. Nō reira, e hiʻo maitaʻi mātou. Voilà. ʻA taʻa noa atu te ʻahu, te pue pārou, ʻaore ïa te mau taoʻa haʻapūai tino, ʻua haru atoʻa mai te mau mūtoʻi ʻō tiʻa fenua i te mau pupuhi faʻaauhia nā te ara mai, e tae noa atu te tahi tino moni i niʻa i te faito hau i te 10 mirioni farāne i te ʻāvaʻe fepuare ra nō teie matahiti. ʻĀreʻa i te tiripuna nō Papeʻete, e maha taʻata ʻo tei haʻavāhia i teie poʻipoʻi nei, terā rā hōʻē o rātou tei ʻore i haʻavāhia e te ture, te tumu ʻua pohe teie taʻata, e taʻata teie tei faʻahapahia nō tōna rave-ʻino-raʻa i te hōʻē vahine, e i au te arataʻiraʻa a te ture ʻia faʻaruʻe mai te hōʻē taʻata tei horohia, eʻita tōna haʻavāraʻa e tupu faʻahou, mai tei haʻapāpūhia mai e Sam Tainaore. I te fare maʻi nō Taʻaone, teie monirē i pohe te taʻata i horohia nō te māferaraʻa i tāna iho tamahine i te matahiti 2016 ra, matahiti 2022 roa tō teie tamahine tītauraʻa i te mau mūtoʻi farāni nō te faʻaʻite i teie ʻohipa haʻiriʻiri. I te taime i tuʻuhia te metua tāne i Nuʻutānia, ʻa tīaʻi atu te mahana haʻavāraʻa, ʻua ʻitehia te mau taote nō Nuʻutānia, e maʻi māriri taʻata tōna i te pae o te māhaha, ʻAita ʻoia i rapaʻau maitaʻihia, ʻua piʻihia ʻoia i mua i te tiripuna hara rarahi i te matahiti i maʻiri, ʻaita rā e tiʻa nō tōna maʻi. Mai Nuʻutānia ʻua ʻāfaʻihia teie taʻata i Taʻaone nō te rapaʻauraʻa, ʻaita i noaʻa mai, ʻua pohe a Monirē i maʻiri. Il ne sera jamais jugé, hein, pour les faits qu'on... ʻEita e nehenehe e haʻavā i teie taʻata, nō te ʻohipa e parihia ra, e ʻo tāna i pātoʻi noa na. Terā rā, e tiʻa i te feiā i rave ʻinohia, e tītau i te tiripuna nō te fānaʻo hōʻē tuhaʻa moni tātaʻiraʻa. ʻIa au iho ā i te parau hororaʻa, i tuʻuhia i mua i te tiripuna hara rarahi. Dédommagement dans la mesure où il y avait eu une ordonnance de mise en accusation devant la cour d'assises. Tītauhia te vahine i māferahia e tīaʻi i te taiʻo mahana i faʻataʻahia nō te haʻavāraʻa, ʻia faʻaoti te tiripuna ē ʻaita te haʻavāraʻa e nehenehe e tupu. Faʻahepohia teie puʻe parau nō te tiripuna nō te tītau i te hōʻē tuhaʻa moni tātaʻiraʻa. Te vāhi fifi teie mahana nō te vahine i māferahia, ʻaita te tiripuna e tiʻa e haʻapāpū ē, ʻua māferahia ʻoia, e tītauhia ʻia faʻautuʻa tōna metua tāne i ʻore e faʻatura iāna. ʻAita te mau tuhaʻa, e tītauhia te mau taote manava nō te rapaʻau maitaʻi i te hōʻē vahine i māferahia, e noaʻa mai, ʻoia hoʻi, ʻua faʻaʻite iho ā teie vahine i te parau mau. Terā, e mai Papeʻete, haere roa tātou i Paea, inaha i teie poʻipoʻi nei, ʻua fatahia te hōʻē ahi māʻa e te mau piahi nō te pū faʻauʻi māʻohi, nō te faʻahanahana i teie puʻe tau ʻauhune nō Matāriʻi i niʻa, tei huaʻihia i te hora 9 maʻiri 30 miniti, e māʻa Tahiti teie tei faʻaineinehia nō te ʻōpere, i roto i nā iva fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e vai ra i Paea, ʻo Talor Philibert e haere roa atu e hiʻo mai, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e tō ʻoutou nei tāvini. 4 hora i muri mai e tē huaʻihia ra te ahi māʻa tei faʻataʻahia nō te ʻōpere i roto i nā iva fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Paea. E ahi māʻa nō te fāriʻi i te tau ʻauhune, ʻoia ʻo Matāriʻi i niʻa, ʻaita atu e parau nō roto mai i te mau tamariʻi nō te tuatahi, ei māʻa nō te au pata te maire, e ʻūtē roa te vārua. C'est très bon, c'est bon à manger. En plus, il y avait du poisson cru et tout. En vrai, c'était très bon. ʻĀreʻa rā nō te mau metua, e mea tano roa ʻia ʻamu tā tātou mau tamariʻi i te mau māʻa tumu nō te fenua nei. Māʻa tumu nā mātou terā, mai tōʻu naʻinaʻiraʻa, tōʻu pāpā rūʻau, ʻua hāmani mai te māʻa, e terā noa tāʻu māʻa mātāmua, mea au aʻe terā mau māʻa nā roto mai nā te ara, ʻa hoʻi mai e māʻa mau māʻa, mea nō roto i te toʻetoʻe, e au mea hau aʻe nāʻu te māʻa, māʻa Tahiti. Nō te tahuʻa ahi māʻa, e haʻapiʻiraʻa teie nā mua roa i te mau piahi nō te pū faʻauʻi māʻohi nō Paea, mea nāhea i te rave i te ahi māʻa, e te piti ʻia haʻapūaihia tā tātou mau māʻa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa. ʻO vai te reira tō mea, mea tahi ra tupu e teie nei ʻōpuaraʻa, pāʻamuraʻa tā tātou mau tamariʻi māʻa Tahiti. E ʻoaʻoa roa nāʻu te hōroʻaraʻa te ʻite, i roto mau feiā ʻāpī, mea tē ʻere ra tō tātou mau feiā ʻāpī, teie hīroʻa, mai te parau noa ra mau metua, ʻia ʻamu tā tātou māʻa, e tō tātou hīroʻa ʻia mau, ʻia ʻore ʻia mōrohi. E ʻere i te ʻoaʻoa nei nō teie mau tamariʻi tei fānaʻo i te māʻa Tahiti, te rahiraʻa o rātou, ʻua horoi i te poʻe maiʻa e te iʻa ota. Te piʻiraʻa ʻia rave tāmauhia te ahi māʻa, ʻia fānaʻo te mau tamariʻi i te māʻa tumu nō tō rātou nei fenua. E mai Paea e haere noa tātou i Pīraʻe, i teie pae avatea ʻua ʻāvarihia te hōʻē unu i roto i te fare maʻi nō Taʻaone nō te faʻahanahana ia Matāriʻi i niʻa, e ʻite mai tātou e hau i te 10 mētera te teitei o teie unu tei nanaʻohia e Eric Marchand, e ʻite atoʻa mai ʻoutou ʻua nanaʻohia te mau tāpaʻo nā tuhaʻa e pae o Pōrīnetia e tae noa atu i te rauraʻa o te mau tōroʻa e vai nei i roto i teie fare maʻi, e ʻōroʻa teie o tā te tāʻatiraʻa Haururu i tiʻa atoʻa atu, ʻāpeʻehia mai e te hōʻē pupu nō te fenua Vaihī, nō te fenua Aotearoa, e faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Hani Teripaia, te tiʻa faʻatere o teie fare maʻi, uiuihia e Désiré Teivao. E rāveʻa ia nō te tāhōʻē ia tātou, nō te fāriʻi maitaʻi tā tātou mau taʻata maʻi, ʻutuāfare, e nō te amo te tāpaʻo o te here, te faʻahaʻehaʻa, te tura, e te aotearaʻa. Te mau tāpaʻo i nanaʻo i niʻa teie unu, e aha? Te mau tāpaʻo e faʻaʻite te mau rāveʻa maitaʻi nō te faʻaora, nō te rapaʻau ia tātou. E nō te mea tē faʻahiti ra tātou i te parau nō Matariʻi i niʻa, e hoʻi mai tātou i niʻa i teie ʻōroʻa tei tupu inanahi nei i roto i te ʻoire nō Papeʻete, e nō teie tāpati farāni mātāmua, hau i te 6000 taʻata tei tāpapa mai, ʻua hura te mau pupu ʻori, ʻua ʻoto te mau hīmene tumu, e tae noa atu i te mau pereʻoʻo faʻanehenehe tei tere i roto i te ʻoire nō Papeʻete, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Jeanne Tinorua rāua Sophie Gebel. I roto i te ʻāʻai o tō tātou nei fenua, ʻa tahi nei mahana faʻafaʻaearaʻa ʻohipa ʻa ravehia ai nō te faʻahanahana i tō tātou hīroʻa tumu māʻohi. Te tāpati māʻohi mātāmua roa nō Matariʻi i niʻa, ʻo tā te huiraʻatira i fānaʻo, e ʻo tei tāpapa rahi mai te ʻōroʻa inanahi nei. Mea roa, mea ʻoaʻoa. ʻO te Vaite. Tauha pupu, mea ʻōtea. ʻO te matahiti. Rere mātāmua. ʻO Faʻaone. Hei tātou ai. Ia hei mea taʻata, e? ʻOaʻoa te ʻāʻau hinaʻaro e haʻamāuruuru maitaʻi i te feiā ʻo tei tuʻu te rima, ʻo tei haere mai e pupu ia rātou, tō rātou taʻatoʻaraʻa nō te faʻanahoraʻa teie ʻōroʻa. Tā tātou ia ʻite ra tō ʻoaʻoa te huiraʻatira, e te tupu mai terā. ʻEiaha teie faufaʻa i vaihohia mai e te mau tupuna ʻia ʻaramoina, ʻia vai noa e ʻia oraora noa. Matariʻi i niʻa, te tau ʻauhune, ʻo te mono nei ia Matariʻi i raro, te tau ʻoʻe, i niʻa i te purōmu, 1700 feiā ʻori, te mau pereʻoʻo faʻaunaunahia o tei porote, ʻaita e ʻōtiʻa ʻo te fāito matahiti nō te faʻaʻite i te teʻoteʻoraʻa nō tōna māʻohiraʻa. ʻOaʻoa maitaʻi au te rā mai i roto i te faʻanahoraʻa Matariʻi i niʻa, e ʻohipa ʻāpī, e ʻohipa ʻa tahi ra i tupu ē. Reira, nō mātou mau feiā ʻāpī, tē anihia atu ra tātou te feiā ʻāpī, ʻia ora i roto i tā tātou nei ʻohipa, nō tātou e tumu te nō tātou, e hīroʻa nō tātou. Mea maitaʻi roa, ʻo tāna atoʻa hoʻi e haʻamanaʻo mai, nō hiʻo roa mai tātou. Teie hoʻi te taime nō te faʻahanahana i tō tātou nei parau i roto i te oraraʻa nō te fenua. ʻO tāna atoʻa hoʻi, ʻa hiʻo noa mai ʻoe te taʻata tei tae mai. Māuruuru maitaʻi faʻanahoraʻa. E ʻoaʻoa i te rahi nō te mea ʻa tahi ra ʻa ravehia e te faʻanahoraʻa. ʻOaʻoa i te māuruuru maitaʻi te fenua. ʻIa au i te ʻāua mūtoʻi Tahiti e te puareiraʻa ʻāti nō Papeʻete, ʻua hau i te 6000 rahiraʻa taʻata ʻo tei ʻāmui mai i roto i te ʻōroʻa nō Matariʻi i niʻa, e tāmau noa te tāpura ʻohipa i teie hopeʻa hepetoma nei, ʻa mahana māʻa i Tautira e i te tāpati, i roto i te ʻāua nō te fare Iamanaha i Punaʻauia. E vaiiho roa tātou i teie nei te parau nō te hīroʻa tumu, e faʻahiti mai tātou i te parau o Robert Tanso, taʻata tei mātau maitaʻihia i niʻa i te mātete nō te tapihaʻaraʻa i te fenua nei, e rave rahi tiʻaraʻa o tāna i amo mai, i roto ānei i te parau o te tūʻaro e te oraraʻa poritita, ʻa 50 matahiti i teie nei, e tē rave noa nei ā ʻoia i teie ʻohipa, teie mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. Malgré les petits moyens de mes parents qui avaient Noa atu te iti o te faufaʻa o tōʻu mau metua i tōʻu ʻāpīraʻa, ʻua tae roa vau i te fenua Marite nō tāʻu tau haʻapiʻiraʻa. ʻUa hoʻi mai au i te fenua nei e tāʻu parau tūʻite. ʻUa ʻimi au i te ʻohipa, e toru matahiti i muri mai, ʻua faʻaoti au e tomo i roto i te ʻohipa nō te tapihoʻoraʻa. Mea nā reira teie ʻohipa i te haʻamataraʻa mai. Matahiti 75 tō Robert Tanso haʻamauraʻa i tāna taiete mātāmua, Surf Wheel, i te fenua nei. 50 matahiti i muri mai, tē tiʻa noa ra tāna taiete, ʻōpuaraʻa o tāna i feruri nō te huti mai i te mau hoani, ʻa taʻa noa atu i teie ʻohipa, ʻua rau tiʻaraʻa o tāna i amo mai, e tae roa mai i teie mahana. J'ai estimé que la société polynésienne m'a beaucoup apporté. Nā ʻō atu ra vau i roto iāʻu, e faʻahoʻiraʻa tāʻu i teie fenua i teie nūnaʻa nō Pōrīnetia. I manaʻo ai au e tomo i roto i te ʻohipa tūʻaro, te mau pū tōtiare, e te reira nō te paʻepaʻe i te parau o te feiā ʻāpī. ʻIa ʻite atoʻa mai ʻoe, ʻua ʻitehia tōʻu parau i roto i te oraraʻa poritita, ʻohipa o tāʻu i rave nō tōʻu fenua. I teie rā tau, maoti te rāveʻa o te natirara, ʻua ō roa te mau taiete i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī, te titoraʻa mātete i niʻa i te ʻohipa tapihaʻaraʻa. La révolution des réseaux sociaux bouleverse tout le système. I mua i teie rāveʻa ʻāpī nō te natirara, ʻua taui roa te arataʻiraʻa o te mātete nō te tapihaʻaraʻa. Mea iti roa te moni manureva nō te tere i te ara. Tōna auraʻa, rahi te taʻata e reva i teie mahana. Pauroa te taʻata ʻua ʻite i te faʻaʻohipa i te natirara. I teie mahana, ʻaita tōna manaʻo e tūtā perepere ra, inaha ʻua monohia ʻoia e tāna tamaiti. E teie faʻaararaʻa nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻā, ʻua tuʻuhia te mau motu nō Niʻa Mataʻi nei i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpuatau nō te ua pūai, ʻāreʻa rā nō te mau motu nō Raro Mataʻi mā, ʻua tuʻuhia ia i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa. Nō reira, ʻaita atu e poroʻiraʻa, ʻeiaha e faʻafātata i te mau tahora pape, ʻa tere marū i niʻa i te purōmu, e ʻia vai ara noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻe. Te tahi atoʻa parau nā tātou, ananahi mai te hora 2 i te avatea e tae atu i te hora 7 i te pō, e ʻōpanihia te purōmu i te pae tahatai nō Papeʻete, nō teie hororaʻa The Urban Run. Terā, hope roa teie nei veʻa i roto maʻa taime iti. Te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Sophie Gebel, e taʻa ʻē roa tātou i te mau hōhoʻa o te ahitiri, tei haʻapaʻaʻinahia i napō nei i Vaiʻete, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻe, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. Anapanapa te fetū i te reva māʻohi ē. ʻAmui mai te nūnaʻa, taʻiroro mai tātou ē. Manava ia ʻoe, ʻia ora Matariʻi ē. ʻIa fā mai ʻo Matariʻi i roto i te reva māʻohi, taipino te tau ʻāpī ē, ʻua hope ia te